Sa Procura de Casteddu est indagande chimbe pessones acusadas de si ch'aer picadu belle duos milliones de euro dae su duamiza e binti a su duamiza e bintibatoro destinados a sa valorizatzione de su patrimòniu costieru de Sardigna. Sos finantzieris de su Cumandu Provinciale de Casteddu an arrestadu a tres pessones, unu est Giovanni Piero Sanna, grandu uficiale commendadore a su mèritu de sa Repùblica Italiana, nominadu in su duamiza e binti diretore de s'Agentzia Conservatoria de sas Costas. In sa carriera sua unu pore de ingàrrigos istitutzionales, in su Ministeru de sas Polìticas Agrìculas est istadu diretore generale pro s'isvilupu agrualimentare e capu de s'Ufìtziu de sos Raportos Internatzionales. Prima de arribare a Roma at àpiu ingàrrigos in Regione e in su Comune de Casteddu, ube dae su millenovichentosnovanta a su millenovichentosnovantabator est istadu assessore a su turismu, isport e ispetàculu. A sos arrestos domiciliares fintzas Maria Grazia Sanna Cabras e su brasilianu Thiago Geisler Queiroz. S'inchiesta est cumintzada a pustis de una sinzalassione dae intro. A cantu paret sos tres indagados principales, chin s'azudu de àteros duos e pro mèdiu de parentes e connoschentes, ant colliu fundos pùblicos chin trèichi assòtzios culturales non profit frassos, rapresentados dae pessones chi no ischiant nudda e chin una sotziedade de capitales ligada a Sanna. Su dinare destinadu a progetos e cunferèntzias pro promòvere sa cultura, s'istòria e su territòriu de sa Sardigna l'an impreadu imbetzes pro viazos, trasfertas privadas, s'afitu de una villa in Capri, comporare benes mòbiles, bestimenta e àteras cosas personales, ma peri bator immòbiles. Sas indàgines an bocadu a pizu fintzas fainas de autoriciclàgiu pro belle chimbichentamiza euro. A pustis de annos de tropellas amministrativas dae Palatu Bacaredda est arribbadu su via lìbera definitivu a su progetu de s'istàdiu nou Gigi Riva chi at a naschire in su locu ue pro annos e annos bi fit su gloriosu Sant'Elia. In sos social su sìndicu Massimo Zedda at iscritu chi sa nova la fin isetande dae dech'annos. Unu progetu ambissiosu, pessadu pro durare in su tempus, non fùbalu ebbia, ma peri grandu manifestatziones culturales e musicales. S'impiantu nou at a àere bintichimbemiza postos, ma podet arribare a prus de trintamiza, e l'an a fravicare sighende sos istandard prus modernos de sustenibilidade e accessibilidade. Un'investimentu de prus de chentotanta milliones de euro, belle baranta in prus rispetu a cando a cantu istabiliu in su duamiza e bintiduos. Unu tantu partiu intre sotziedade, Comune, Regione e fortzis fundu guvernativu dedicadu a sos istàdios. S'iter est cumintzadu s'istiu coladu chin su parre in favore de sa Regione supra a totu sos vìnculos ambientales e paesagìsticos. Sos passos imbenientes los aiat zai ispricados in trìbulas a sos micròfonos nostros s'assessore comunale de Casteddu a s'isport Giuseppe Macciotta, sa gara in jannàriu duamiza e bintises. Una tabella de màrcia chi diat permìtere de cumintzare sos traballos de cussu chi sa Uefa definit su menzus progetu in circolatzione prima de su duamiza e bintisete, in tempus pro sa candidadura de Casteddu a ospitare sos Europeos de fùbalu de su duamiza e trintaduos chi s'Itàlia at a organizare chin sa Turchia. S'isetat su mese de Santu Gabine de su duamiza e bintises, duncas cando sa FIGC at a dare a ischire cales sun sas chimbe tzitades intre sas deche candidadas chi an a ospitare sa competitzione. Sichit in Cussizu regionale su percursu de sa proposta de leze istatutària e sas normas de atuatzione de s'Istatutu. Sa Commissione ispeciale, presèdia dae su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini, A pustis de sas auditziones de sos ex guvernadores, de sos ex presidentes de su Cussizu regionale e de sos rapresentantes de sos entes locales oje s'est cunfrontada in mèritu a sa leze eletorale chin cussas fortzas polìticas chi sun abarradas chentza rapresentàntzia a pustis de sas ùrtimas eletziones regionales de su duamiza e bintibatoro. Totus cuncordes chi si depet aviare un'istajone nova de riformas e chi sa leze eletorale est de mudare e b'est peri chie proponet de che bocare de su totu s'isbarramentu. Deche milliones e trechentosottantamiza euro. Custu est su contributu de sa Regione a su Comune de Nùgoro pro aparisare su disavantzu tècnicu chi dae prus de dech'annos gravat supra su bilànciu comunale. Una nova de importu chi arribat in acabu de unu percursu cumintzadu in su duamiza e decheoto, cando a pustis de unu sondàgiu regionale supra s'indepidamentu de sos comunes sardos chin cassa depòsitos e prèstidos est resurtadu unu dèpidu de belle chimbantachimbe milliones de euro in totu. De custos trinta fini de su Comune de Nùgoro. Una situatzione metzana pro neche de annos e annos de espròpios chi no at permìtiu a s'amministratzione Soddu de programmare servìtzios novos e investimentos. E a lu contare est pròpiu s'ex sìndicu Andrea Soddu, chi tando fit presidente de su CAL, chi si fit impinnadu in prima lìnia pro sanare sos dèpidos. E gai at fatu sa Regione, innantis chin sa leze baranta e barantoto de su duamiza e decheoto, a pustis chin sa leze tres de su duamiza e bintiduos chi parat fronte a sas dificultades finantziàrias de sos comunes. Su mercau cìvicu de Tàtari si diat chèrrere torrare a bida assignande intro su duamiza e bintichimbe batòrdichi box commerciales chi como sunt bòdios. Una proposta aprovada dae sa Giunta Maxia e presentada dae s'assessore a sas atividades produtivas Lello Panu, chi punnat a dare una bida nova a un'ispàtziu chi dae meda patit pro sa mancàntzia de atividades e sa paca zente. Sas concessiones novas an a durare doich'annos e las podent pedire operadores de su setore alimentare, atividades artigianales cumpatìbiles e podent diventare fintzas locos ue cussumire sos produtos chi si bendent in su mercau. S'obietivu est de atirare pròpriu a su mercau tzitadinos e bisitadores e sos commerciantes an a parrer diferentes, chie biet in sa delìbera unu sinzale cuncretu pro su bene de su centru istòricu e chie non bi credet, a pustis de annos e annos de promissas mai abberadas.